Muchos primeros eran últimos, muchos últimos eran primeros. Estas palabras y este evangelio en el que habla del peligro de las riquezas, ¿no?, para poder entrar en el reino de los cielos, pone a nuestra consideración en lo que es el gran riesgo para nosotros de esa lucha por la competitividad que existe, ¿no?, entre nosotros y en toda la creación, ¿no? Porque el mismo reino animal también en él es el más fuerte, el primero que come. Entre los hombres también hacemos carrera y uno quiere ser el primero de su promoción y tener el mejor puesto. Y hay un riesgo muy grande de que esto lo contamine todo. Es un riesgo muy grande, ¿no? Muy riesgo hasta el punto de que nuestro punto de referencia, nuestra autoestima, yo soy algo si quedo por encima de los demás. Si estoy por debajo de los demás, incluso yo mismo no tengo una autoestima. Parece que la autoestima se funda en salir victorioso de esa competitividad. Y obviamente eso nos desfigura nuestra vida espiritual, lo desfigura completamente, ¿no? Deja de ser Dios la fuente de nuestra felicidad para ser nuestro ego que se manifiesta en tener más que el otro. En ese sentido, el gran riesgo de las riquezas al cual, ¿no?, se refiere Jesús en este evangelio, y hay muchos tipos de riquezas, no solo la riqueza de dinero, sino una riqueza de verse superior a los demás, de muchas formas, ¿no?, de muchas maneras, en muchos ámbitos. Esas riquezas están dándonos, desfigurando nuestra identidad, y la identidad es la de ser hijo de Dios. Dios es mi Padre, qué feliz soy, soy hijo suyo, soy hijo de Dios. Es por lo tanto clave que todo cuanto poseemos lo poseamos con una libertad de corazón, no estemos apegados a ello, no fundemos en ello nuestra autoestima, sino que nuestra estima, el gozo de nuestra vida, esté fundado en el don del amor gratuito de Dios. Dios es capaz de amar gratuitamente e infinitamente a todos nosotros sin que nosotros nos tengamos que sentir minusvalorados porque Dios ame a los demás. Que Dios nos dé esta conciencia de la gratuidad del amor que funda nuestra dignidad.